Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, para kiai, para penghulu, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara-saudari tiang, singkatnya jamaah pengajian Dusun Teloto Asri. Semoga tiang pelungguh senamian tekicanan kesehatan, tekicanan kemudahan, keberkahan, pertolongan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak dan Ibu tiang yang dimuliakan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq kajian pembuka mangkin niki, tiang akan bahaskan tiang pelungguh senamian tentang masalah sembahyang. Maraq basen ulama, sembahyang niki adalah bangunan agama saq paling mulia. Salat niki atau sembahyang niki teibaratan isiq ulama bangunan agama saq agung, saq beleq, saq mulie setelah mengucapkan dua kalimat syahadat. Dan basen ulama, salat niki posisine eleq agama tiang pelungguh senamian niki maraq posisi kedudukan otak eleq awak. Fakama annahu la hayatan liman la ra'sa lahu. Sebagaimana seandainya tiang pelungguh ndeq tejaq hidup amun ndeq naraq otakte. Kire-kire araq ndeq dengan bau idup naraq otakne? Nah, niki basen ulama posisi kedudukan aga salat niki eleq agama niki. Amun ndeq naraq salat, ibaratne berarti agamene niki ye telang, agamene niki ye mati. Fakadzalika la dina liman la salata lahu. Basen ulama, nah, meno amun dengan ndeq perhatikan, amun dengan ndeq jaga sembahyangne, maka niki diperkirakan tidak ada agama bagi mereka niki. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah mangkin tiang akan sebutkan tiang pelungguh senamian keistimewaan saq aran salat niki. Jadi sembahyang niki amun tetekuni, amun tegawe, insya Allah eleq dunia niki jaq tebahagia, ndeq tejaq susah. Eleq dunia niki jaq teseneng. Bahkan saq tesebutan oleh Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, amun temele sugih pun harus tesolat. Laguq kadang karena kekurang yakinan kita jok Deside Allah, kurang yakin jok Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhirne remehante, kadang bilinte. Nah, mangkin amun teyakin jok Sang Pencipta, amun teyakin jok Deside Allah saq kicanan tiang pelungguh senamian, napi tekicanan hidup, sai beng tehidup niki Deside Allah. Berembok mangkin niki sai beng Deside Allah. Tiang pelungguh tao lampaq Deside Allah, tao bergerak, tao tokol, maiq idap temensare, niki selapuqan langan Deside Allah. Tiang pelungguh mangkin sampai usia 60 tahun, 70 tahun, saq bajang masih 20, 25, tebeng kesehatan, kekar, niki selapuqane langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaraq langan saq lain. Nah, amun maraq niki kenikmatan niki tebeng tepercuma isiq Deside Allah, apalagi tejaq taat, apalagi tejaq mati, apalagi tetunduk jok perintah-perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq memang saq aran perintah agama niki ye pait. Saq aran perintah-perintah hukum-hukum agama niki terasa pahit. Kumbeqne angkane pahit, sengaq gangguan-gangguan setan niki. Setan niki di dalam Al-Quran dengan tegas menancapkan permusuhan, membuat perjanjian bahwasanya tiang pelungguh niki sebagai manusia adalah musuhne syaitan. Jadi syaitan ni ndeqne mele beng te nikmat, ndeq mele beng te napi aran mauq surge, ndeq mele. Jadi syaitan niki berusaha berembe carene manusia niki adene berpaling jok Deside Allah. Berembe manusia niki adene jari manusia jadik. Berembe carene manusia niki adene jari dengan jauq langan masjid, jauq langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki tujuan syaitan. Maka tenunas, para tokoh nunas, berembe carene masyarakat adene jari dengan taat. Sengaq doa tiang pelungguh senamian sebagai tokoh agama, tokoh masyarakat, niki tekabulan oleh Deside Allah amun tedoaan dengan lain. Tiang pelungguh sebagai dengan toaq, nah, jari ndaq telupaan bije jarinte. Bapaq ndaq lupaq jok anak senine, senine ndaq lupaq jok semame jok anak. Adente sepaling inget. Jari tokoh, jari kiai, jari ustad, ndaq teinget diriq dan keluargente. Maka doakan dalam setiap solatte. Adene berembe kaum muslimin niki ndaq hanya kemudahan rizkine, tetunas sebagai cinta tiang pelungguh senamian, sebagai tokoh, sebagai pemimpin, sebagai kiai, sebagai ustad, selalu doakan masyarakat kita adene temudahan urusanne, adene temudahan rizkine, adene tekicanan kesehatan, adene saq paling penting tebeng hidayah oleh Deside Allah, adene rajin solat, adene rajin ngaji, adene rajin selawat, adene rajin zikir. Insya Allah tujuanne adente bareng-bareng jemaq bedait eleq surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq saq perlu tiang pelungguh inget, saq aran tejari manusie ndeq telepas langan khilaf dan kesalahan. Tiang terutama tetep yang namanya kita sebagai manusia ndeq tesuci, ndeqne 100% ite gawe, musti araq khilafte, entah eleq keluarge, entah eleq dengan lain atau napi, saq aran manusie, apalagi saq aran misal dengan bajang, dengan dedare atau ape, adente saling ingatkan, adente saling perintah, adente saling nasehati, berembe carene adene deket jok masjid, deket jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari ibu-ibu dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, solat niki atau sembahyang niki adalah kenikmatan yang luar biasa. Laguq ite ndeq teparan kenikmatan. Sengaq napi? Mungkin mengganggu waktu ente begawean, mengganggu waktu ente napi aran mensare, mengganggu waktu ente istirahat dan yang lainnya. Anggep te solat niki beban. Harus solat lima waktu, padahal amun tiang pelungguh mangkin dengahan napi keistimewaan-keistimewaan, napi hadiah-hadiah langan solat niki langan Deside Allah, sang insya Allah ndeq te mele males-males. Ndeq temele berat jaq gaweq saq aran solat niki. Amun te perhatikan napi basen Deside Allah dan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti insyaallah tiang baca. Khalifah Umar bin Khattab kenyeken jari presiden setelah meninggalnya Abu Bakar, beliau niki kirim surat. Kirim surat jok selapuq daerah-daerah kekuasaannya niki, selapuq negara yang di bawah kekuasaan sahabat Umar bin Khattab. Napi basene, "Inna ahamma umurikum," wahai para pemimpin-pemimpin, badaq rakyat de, urusan saq paling penting, urusan saq paling penting tiang pelungguh senamian niki adalah, menurut saya, di sisi saya adalah solat. Jadi, kata presiden pada saat niki, Amirul Mukminin Umar bin Khattab basene, kirimne surat jok pemimpin-pemimpin umat Islam seluruh dunia. Napi basene, urusan saq paling utama dan saq paling penting niki adalah masalah solat tiang pelungguh senamian. Ndeq masalah pekerjaan eleq kantor, ndeq masalah pekerjaan eleq basen umat. Laguq solat de perhatikan, sembahyang te perhatikan. Faman hafidhaha, basene, sai-sai jagaq sembahyangne, faqad hafidha dinahu, bisa dipastikan dengan niki ie jagaq agame saq lain. Jari, amunne jagaq solatne, pacu sembahyangne, insyaallah dengan niki ie jagaq ibadah-ibadah saq lain. Wa man dayya'aha, base Deside Umar, sai-sai lale, sai-sai males, jarang sembahyang, fahuwa lima siwaha adya. Nah, pasti wah ibadah-ibadah saq lain pasti ne remehan. Ibadah-ibadah saq lain mesti ne males gaweq, amun ne males gaweq sembahyang. Nah, mangkin niki nasihat untuk tiang pribadi pertama niki, ndeq untuk tiang pelungguh doang, tiang untuk tiang pribadi juluq niki seniman tiang nasihati tiang pelungguh senamian. Aden te perhatian. Yang sebelumnya kadang bolong-bolong, kadang zuhur solat, asar bilin, magrib solat, isya tindoq. Nah, mari, silaq. Aden te perhatian solat niki, sengaq solat niki urusan paling penting. Ndaq sampai, oh, napi terapat julu nih, adeq sembahyang. Oh, ite araq urusan, adeq sembahyang. Berarti pinaq te sembahyang niki urusan kedua, ketiga, keempat. Amun te pinaq solat niki urusan pertama, sengaq napi? Tiang pelungguh solat niki ite bedait kance sai? Ite berhadapan, ite bermunajat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh solat niki ite berinteraksi kance Deside Allah Subhanahu, kance pencipta tiang pelungguh senamian. Kira-kira amun tiang pelungguh, ibu-ibu tiang teundang misalkan isiq gubernur. Ibu, misalkan sai aran Ibu Siti, dateng jok pendopo gubernur, bangga, siep, pakaian saq solah, minyak wangi, selapuqan kadunte, aru-aru entan te dateng. Nah, niki amun te jaq bedait kance manusie, belum tentu te tebeng kepeng, hanya sekedar tekuih doang. Belum tentu te tebeng napi aran hadiah atau napi. Sekedar te tekuih siq dengan beleq doang, ite seneng. Ite telawan ngeraos doang isiq dengan beleq, tesapaq, oh, sai aran side? Oh, mbe toq balen? Oh, seneng tiang telawan, tiang tesapaq isiq gubernur, tiang tesapaq isiq presiden. Lah, amun te interaksi leq solat niki, ite berinteraksi, bermunajat kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie butuh solat niki, sembahyang niki, urusan saq paling penting, sengaq ite bermunajat, berhadapan langsung kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, basen ulama, "Fassalatu aunun ala baqi arkaniddin." Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang, sembahyang niki basene ie tolong tiang pelungguh senamian, ie bantu tiang pelungguh senamian, aden tegawe rukun-rukun agama saq lain. Jadi, amun temele molah gawe puasa, perhatian solat. Amun temudah jaq gawe ibadah haji, ibadah zakat, sedekah, akhlak terbaik, perhatikan solat. Jadi, iya jaq tolong ite, iya jaq permudah ite gawe ibadah-ibadah rukun-rukun saq lain, bahasa ulama. Li'annaha tudzakkirul 'abda jalalatal rububiyah. Sengaq solat niki, sembahyang niki, iya ingetan tiang pelungguh senamian tentang keagungan dan kebesaran Deside Allah. Iya ingetan. Ite sujud, ite ruku. Oh, ite niki makhluk lemah. Ite butuh jok Deside Allah saq maha sempurna, saq maha agung. Sadar diri tejarine. Oh, ternyata ite butuh. Jangankan urusan beleq. Coba, mohon maaf. Kira-kira urusan bekelor doang, amun tekicanan, amun ndeq tebeng kemudahan langan Deside Allah, kira-kira ndeq tebau jaq bekelor. Jari ite angkat sesuap nasi niki, sai beng tekemudahan? Deside Allah. Araq sahabat, araq kerabat, araq tetangga, araq batur te, tebeng ujian saq aran kelumpuhan ime, kelumpuhan nai. Jari ndeq tao angkat nasi niki. Niki mangkin tesyukuri ite tao besuap niki sengaq kemudahan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang pelungguh mangkin hadir tokol niki, niki karena hidayah langan Deside Allah saq harus tesyukuri. Jari, basen ulama, amun temele molah gawe ibadah-ibadah, rukun-rukun ibadah saq lain, maraq entan puase, haji, kemudian napi aran zakat, saq lain-lain niki, maka minta pertolongan, bantuan dengan solat niki. Pacu-pacu, solah-solah, bagus-bagus cara ente solat. Kemudian, fa inda dzalika yashul alaihi al-inqiyad wa lit-ta'ah. Nah, jari amun te solah cara ente sembahyang, amun pacu cara ente sembahyang, insya Allah Deside Allah molahan, beng ite kemolahan gawe ibadah-ibadah saq lain. Napi basene Deside Allah dalam surat Al-Baqarah, "Wasta'inu bis sabri was salah," basene. Wahai panjak tiang, wahai manusia, minta tolong, minta kemudahan untuk gawe ibadah-ibadah, untuk gawe urusan-urusan agama atau urusan dunia niki dengan cara te sabar, kance te kereng-kereng atau rajin-rajin te solat. Nah, niki dengan jelas Deside Allah. Kan biasa mun te selesai ngaji, napi base te, "Sadaqallahul azim." Apa artinya sadaqallahul azim? Deside Allah niki ya jujur, Deside Allah niki maha jujur. Berarti napi basen Deside Allah dalam surat Al-Baqarah, amun mele molah urusan te, urusan agama te, urusan dunia te, wasta'inu bis sabri. Ite minta pertolongan, kemudahan dengan cara te sabar. Wassalah, kancen te jaga perhatian solat te. Maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ra'sul amri al-Islam." Jadi, pokok segala urusan niki adalah Islam. Wa amuduhu as-salah. Tiangne Islam niki adalah solat, sembahyang. Tiangne Islam niki adalah sembahyang. Bangunan masjid niki, tiang pelungguh pinaq beleq amun ndeq naraq tiangne, ambruk. Kire-kire bani ente ndeq pinaq lime lante, laguq ndeq naraq tiangne. Kire-kire bani ente ndaq jaq tepinaq lime lante. Jangankan lime lante, lime tingket, due tingket doang amun ndeq naraq tiangne, ndeq tebani, ambruk. Nah, solat niki ie tiangne agama. Amuduhu as-solah. Jadi, agama tiang pelungguh senamian niki adalah tiangne sembahyang. Amun ndeq naraq sembahyangne, jari lemes kelakuanne. Ibadah-ibadah saq lain niki ndeqne jaq kuat, ndeq jaq kokoh, walaupun mungkin megah, laguq amun ndeq naraq tiangne, tunggu buyut, Tunggu napi aran gempa, jane tesapu sekali. Sengaq napi? Ndeq naraq kekuatanne. Nah, begitu juga amun sembahyang te ndeqne kuat, jarang-jarang molah te, napi aran, teompah ampeh, tekelepan isiq dose, kadang maksiat, kadang khilaf, kadang niki. Nah, tenunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden tiang pelungguh senamian, saudara-saudari tiang, tekicanan kemudahan, tekicanan hidayah, aden tejari dengan solah, aden tejari dengan pacu, aden tejemaq tame surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi keutamaan-keutamaan solat niki? Jadi, solat niki ndeq naraq sie-sie, ndaq teparan ite nungkik ngangkat, nungkik ngangkat, ndeq. Solat niki belasan, bahkan puluhan keistimewaanne, hadiah langan Deside Allah amun tegawe. Kalau sekiranya tiang pelungguh senamian, misalkan, sai-sai bejulu taek jok masjid, sai-sai jane tebeng kepeng 2 juta mungkin jane bejejetan. Mungkin jane saling kueh, jane saling, napi aran, dorong, adene mauq kepeng 2 juta. Niki amun tiang pelungguh jagaq solat, ndeqne sekedar 2 juta doang. Kehidupan, kebahagiaan eleq dunie niki kance kebahagiaan eleq akhirat, yaitu surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq pertame, keistimewaan sembahyang saq pertame niki adalah bara'atun minan nifaq. Amun tepacu sembahyang niki, jaq te tejauqan. Jaq te tejauqan oleh Deside Allah langan sifat-sifat dengan munafik. Sifat-sifat dengan nifak. Maraq basen Deside Nabi, "Man shalla lillahi arba'ina yauman." Sai-sai sembahyang 40 jelo, fi jama'atin, ie gawe secare berjamaah, eleq masjid, atau eleq musalla, atau eleq aula, atau eleq majlis. Jadi, ie gawene sembahyang niki secara berjamaah, entah jamaahne telu, empat, lime, 10, 20, terserah, yang penting negawe secara berjamaah. Yudrikut takbiratal ula. Dan setiap ne berjamaah niki tetep ne mulai langan pertame. Bedait kance takbiratul ula, saq pertame niki, ndeq masbuk, ndeq ne terlambat, tetep pertame selame 40 jelo. Kutiba lahu bara'atan. Jaqne tetatet, jaqne tetulis oleh Deside Allah, dengan niki jaqne tebebasan langan due hal. Jaqne tebebasan langan due hal. Napi niki? Bara'atun minan nar. Saq pertame, jaqne tebebasan langan api nerake. Sai ndeq mele tebebasan, selapuqte nunas jok Deside Allah. Kanak nunas jok dengan toaqne, untuk dengan toaqne, dengan toaq nunas untuk dengan toaqne saq lain. Adeqne tebebasan bae, adeq ndaq tesiksaq bae isiq api nerake. Nah, amun tejagaq sembahyang niki selame 40 jelo, kemudian tetep berjamaah langan awal sampai terakhir, jaqte tebebasan langan due hal. Saq pertame adalah jaqte tebebasan langan siksaq api nerake. Berembe beratne saq aran siksaq api nerake? Saq tesebutan oleh Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, siksaq api nerake niki saq paling deang niki, saq paling deang, saq paling ringan. Amun tetoloqan napi aran, amun kadu sandel, terumpe langan api neraka niki, ye bangkal. Napi aran? Otakte niki bangkal, kemudian hancur. Niki paling ringan, bu berembe saq paling pertengahan, bu berembe saq siksa api neraka saq paling Berat. Nah, amun tejagaq sembahyang niki, maka Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq tebebasan langan siksa api neraka. Kemudian saq kedue, wa bara'atun minan nifaq, jaq tebebasan langan sifat-sifat dengan munafik. Mangkin amun araq sahabat, kerabat tiang pelungguh, misalkan sakit, napi aran, misalkan lalo jok dokter. Misalkan contoh, ite genitan, misalkan sampe ne berai, lalo te jok dokter. Oh, amun de mele sembuh, sengaq amun genit lalo, ndeq tetahen sampe-sampe tebani tebiaye sugul 500 sampe jutaan, isiq teberobat, aden tetelang penyakit niki. Setelah telalo jok dokter, napi basen, oh, ndaq gawe ni, oh, ndaq keloran niki. Jari, taat, patiq te, bahkan belin te obat niki, tujuan napi? Aden te ndaq genitan. Nah, mangkin niki lebih dari sekedar genitan, lebih dari sekedar sakit, tapi niki adalah siksaan api neraka langan tetebebasan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, amun tejaga semeton tiang, saudara tiang, bapak dan ibu tiang, amun tejaga solat niki, jaq tebahagia eleq akhirat. Sengaq napi? Jaq tebebasan langan siksa api neraka. Jari, ndeq naraq sie-sie. Solat niki mungkin paling cepet 2 menit, 3 menit, 5 menit. Ndeqne sampe jaq telang pegawean, ndeq sampe telang batinte, ndeq sampe telang napi aran pekerjaan-pekerjaan niki. Padahal cuman 3 menit, 5 menit. Sepenyuap mungkin ni selesai. Amun jelap lalo laguq ndaq saq ngebut lalo. Ya, tumakninah niki, amun ndeq tumakninah diterima. Laguq kadang males tegawe. Sengaq napi? Memang maraq basen Deside Nabi, "Huffatil jannah bil makarih." Basen Deside Nabi, saq aran surge niki ie tekelilingi isiq hal-hal saq tiang pelungguh benci, isiq hal-hal saq gedekante. Tesuruq tesolat, terkadang temales, tesuruq te niki. Memang basen Deside Nabi, surge niki ie tekelilingi isiq hal-hal saq ite gedekan, ite benci, parante penyusah. Wa huffatin naru bisyahawat, dan api neraka niki dilingkari, diliputi, tejaga isiq syahwat-syahwat. Jari, saq aran dose niki syahwat doang, seneng, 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 seneng. Laguq tipaqte wal iyadzubillah api nerake. Jadi, saq pertame niki hadiah langan Deside Allah, amun tepacu solat, tebebasan te langan api nerake dan tebebasan te langan sifat munafik. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, keutamaan saq kedue, tiang bait saq penting-penting doang. Sengaq ilueq mengingat waktu. Saq kedue niki adalah tuzayyanu indahal jannah. Nah, jemaq napi aran pauqte eleq surge kance bidadari saq eleq surge niki, amun semakin tesolat, ie isiqne tehias. Jari pauqte jemaq eleq surge kance bidadari niki, ie tehias isiq solat saq gaweqte. Sebagaimana dikatakan oleh ahli tafsir, qala Yahya bin Abi Katsir rahimahullahu ta'ala, "Mautinani tuzakhrafu fihimal jannah." Due waktu, due tempat, ie taoqne tehias surgente. Jadi, due tempat, due waktu niki, ie taoqne tehias tempat tiang pelungguh senamian eleq surge jemaq. Wa tuzayyanul hurul 'ain, dan ie taoqne tehias saq aran bidadari niki. Inda shalah piran. Nah, niki tesipan tiang pelungguh senamian. Taker senengte. Amun telalo misalkan begawean jok Malaysia, padahal niki kirim tekepeng, uleq-uleq suruq tepinaq bali. suruq tepi beli tanaq, megah, araq mobil, uleq-uleq taker seneng te. Coba misalkan amun te kirim, amun te begawean, laguq ndeq te ngirim, ndeq te anu niki. Laguq maraq niki, Deside Allah, amun te pacu solat, amun te pacu sembahyang, jaq te hias taoq te jemaq eleq surge dengan hiasan-hiasan yang megah. Kemudian bidadari saq jemaq jaq tebeng untuk dengan saq tame surge niki, jaq te hias oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq ketelu, amun te rajin solat, napi temauq? Rahatun nafsiyah. Amun te rajin solat niki, jaqne tenang jiwante. Nah, mangkin tiang pelungguh senamian saq girang susah, merasa menderita, saq misalkan penuh ujian-ujian batin, basen Deside Allah dan Deside Nabi adalah amun te mele tenang, amun te mele bahagia, deket jok Deside Allah, salah sopoq carene adalah dengan sembahyang. Wa tuma'ninatun qalbiyah, tenang angente, tenang hatinte. Amun te misalkan girang susah, derita, pokokne galau atau napi istilah-istilah mangkin niki. Enggakne obat saq paling mujarab niki adalah tepacu menghadap jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq tiang pelungguh saq sakit demam, lalo jok dokter sekedar untuk mendapatkan pil adente sehat. Maraq tiang pelungguh senamian saq sakit napi, lalo jok dokter adente sehat. Nah, mangkin amun tiang pelungguh mele tenang, langan sakit angen, langan penyakit hati niki, enggakne obatne sekeq ndeq naraq eleq dokter, ndeq naraq eleq spesialis, ndeq naraq eleq rumah sakit. Amun niki saq paling menderita niki, obatne adalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu adalah resep saq paling manjur niki adalah solat. Tinggal mangkin tegaweq, padahal niki gratis. Ndeq te perlu tebus resep, ndeq te perlu bayah untuk solat niki. Tinggal tiang pelungguh senamian dengah waktu ngulu kadu pakean, berejap kadu ketopong, kadu napi aran mukena, taek, insya Allah tiang pelungguh tenang dunia dan akhirat. Maraq basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka." Niki basen Deside Allah jok Nabi Muhammad. Oh, kami taoq, kami tiang taoq, basen Deside Allah. Hatimu, wahai Muhammad, ye sempit. Hatimu susah. Side niki, basen Deside Allah jok Nabi Muhammad, side susah, side menderita. Bima yaqulun, sengaq napi dengah-dengah de langan masyarakat Quraisy pada saat itu. Ye teparan penyihir, ye teparan dengan jogang, ndeqman tepelewas, ndeqman teusir macem. Tiang taoq side niki mangkin, basen Deside Allah jok Nabi Muhammad niki. Side niki yadhiqu sadruka. Hatimu, jiwamu sempit, susah, galau. Maka obatne napi? Tebeng obat resep langsung langan Deside Allah, fasabbih bihamdi rabbik. Amun mele telang mangkin penyusah ni, amun mele telang hal-hal saq menyusahkan niki, fasabbih bihamdi rabbik. Maka bertasbihlah jok Deside Allah, zikir. Wa kun minas sajidin, dan jadilah orang-orang yang rajin sujud, yaitu rajin solat. Niki resepne. Jadi perintah langsung langan Deside Allah jok Nabi Muhammad, side niki mangkin susah, side niki mangkin menderita dalam kesempitan, maka amun telang penyusah kesempitan niki, maka sujud solat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tinggal teyakin atau ndeq. Amun teyakin, insya Allah segala kesulitan, kesulitan dunia, kesedihan, kesedihan di dunia ni, penyedih, penyedih niki insya Allah dan telang dan terjadi dengan bahagia. Maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, amun mele tenang, "Ya Bilal, arihna bis shalah, wahai Bilal, tenangkanlah kami dengan salat." Niki basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian keutamaan saq lain bahwasanya salat niki menghapuskan dosa-dosa tiang pelungguh senamian. Dosa kesalahan niki teampuni oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq terakhir, sebenarnya sekitar 15, laguq tiang pilihan karena waktu, saq terakhir adalah sababun fi si'atir rizki. Nah, niki saq paling tepete niki. Salat niki adalah penyebab luas rizkinte. Amun te rajin salat, akan luas rizkinte. Ndaq tebingung malik. Kadang ite khawatir, padahal begawean te berat, monggoq tene, panjang jelo begawean niki, laguq lupaq te leq salat. Berembe caren te jaq bahagia, berembe caren te jaq tenang, eleq penciptante ite jauq. Eleq Deside Allah ite jauq. Mangkin amun te mele tenang, amun mele luas rizkinte, rapet langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq Ie beng te siq. Ime Ie beng, penyerminan Ie beng, otak isiq te berpikir Ie beng, selapuqan niki langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, angkaq te lupaq jok Deside Allah. Ite tebeng kepeng 2 juta doang leq manusia lah. Apa-apa kemeleqne, jaq tepati untuk berbakti karena dia telah memberikan kita uang. Mangkin tesuruq tebeng te siq dengan, nih, araq hadiah. Setiap bulan tebeng hadiah. Nah, apa-apa tesuruq ndeq tesembel, ndeq mati. Sengaq napi? Siq taune dengan niki leq tiang. Nah, Deside Allah mangkin selapuqan, langan ujung rambut sampai ujung kaki, tebeng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, salat niki, amun te mele luas rizkinte, amun mele tebeng kemudahan rizki oleh Deside Allah, maka jagalah salat. Nah, niki basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi salat niki harus terjaga dan perhatikan. Amun te mele tenang bahagia dunia akhirat niki, maka kita jaga salat kita. Sengaq meninggalkan salat niki termasuk dosa beleq menurut jumhur ulama. Menurut ulama, sebagian ulama, dengan ndeq salat niki dikategorikan keluar dari Islam. Laguq menurut mayoritas ulama, dengan saq meninggalkan salat niki, dia telah melakukan dosa besar. Nah, terakhir tiang kisahkan tiang pelungguh senamian sebuah kisah tentang napi aran akibat dengan-dengan napi aran saq meninggalkan salat. Diceritakan niki kejadian niki leq Mekah, Saudi Arabia. Qala Syekh Muhammad Al-Muhaisini hafidhahullah. Jadi Syekh Muhammad Al-Husaini, seorang ulama, seorang syekh, beliau bercerita, "Haddatsani ahadul ladzina yudarrisuna fi minal ma'ahadil ilmiyah fi biladina as-Saudiyah." Tiang tecerita isiq sopoq guru saq ngajahan eleq madrasah eleq Mekah, Saudi Arabia. Jadi guru niki becerita jok Syekh Muhammad Al-Muhaisini hafidhahullah taala. Napi basene, jadi guru niki dateng becerita, "Uqsimu billahi," tiang besumpah demi Allah telu kali kena-kena. Jadi guru niki sumpah jok tiang, "Tiang besumpah demi Allah, demi Allah, demi Allah. Wa laisa li hajah an akdzib." Ndeq naraq gunene jaq tiang jaq lekaq. Ape kenene tiang jaq lekaq? Niki tiang pacu. Makane ie pun besumpah telu kali. "Innani kuntu maridhan." Sopoq jelo tiang niki sakit. Tiang sakit, kemudian tiang opname eleq rumah sakit. Fi ahadil mustasyfayat. Tiang opname. Ha, ie bekamar eleq rumah sakit. Fa utiya bimaridin bijanibi. Tiba-tiba araq dengan sakit tetoloq eleq samping tiang. Jadi dateng dengan sakit lain eleq samping tiang. Allati kuntu matruhan fiha ala sarir. Mbe bedeketan kancen tiang tetoloq niki. Yaqulu wa kana dzalikal marid asfarul laun. Basen guru saq becerite niki, saq sakit niki Warnene kuning. Warna kulitne niki kuning. فإذا به في اليوم التالي ينقلب لونه إلى الحنطة. Bu, jelo jemaq kelemaq, berubah malik kulitne kecoklatan. Langan kuning menjadi coklat. وفي اليوم الثالث يكون لونه كأمثالنا. Kemudian jelo ketelu berubah malik kulitne. Jadi saq pertama kuning, kemudian coklat, saq ketelu berubah maraq kulit ite, كأمثالنا. Oh, batur-batur menganggap, oh, mungkin wah sehat age ruene nih. Sengaq ya kuning, kemudian coklat, tiba-tiba maraq kulit ite. Jadi dengan-dengan saq bejengok, kemudian guru niki beranggapan, oh, sang wah sehat. Bahasene. Nah, فقلت لعله قد بدأ يتحسن. Oh, mungkin ye sehat. ولكن للأسف جاء اليوم الرابع. Laguq sangat disayangkan. Leq jelo keempat, bahasene, فإذا بلونه ينقلب إلى الأسود. Tiba-tiba jelo keempat niki warna kulitne berubah bideng. وفي اليوم الخامس يشتد سواده أكثر فأكثر. Leq jelo kelime, serene bideng, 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 simbong maraq bideng. Semakin أكثر فأكثر, semakin bertambah, bertambah. يقول فارتعدنا وخفنا. Ite ni ngejer. Jadi guru niki bahasen ite takut, ite ngejer. وخفنا من هذا الرجل. Sengaq ie serminan berembe kondisi dengan mame saq sakit niki. وقد كنت أعرفه قبل ذلك. Dan tiang kenal dengan niki, bahasene guru niki. Ite takut, tiang kenal. كان ممن, kumbeqne, nah niki jadi syahidne. Kumbeqne, كان ممن يتخلف عن الصلوات. Sengaq dengan niki tiang kenal gati, ye girang, napi aran, tinggal meninggalkan solat. Ye girang, napi aran, tinggalkan solat. Ye girang ndeqne gaweq sembahyang. Jarang-jarang sembahyang, kadang sembahyang atau mungkin ndeqne gaweq sama sekali. Kemudian, اقتربت وبدأت أقرأ عليه القرآن. Tiang deketi, tiang rapetan, tiang bacean ye Quran. فإذا به تخرج منه روائح كريهة منتنة. Tiang bacean Quran, tiba-tiba sugul ambu bais. Sugul keras ambune bais. عياذا بالله، naudzubillah bahasene. Kemudian يقول، ولما بدأت أقرأ عليه القرآن. Setelah tiang baca Quran, tiang bacean Quran, sugul ambu, bu, ie sesak napas, sintek. Maraq dengan saq ketinjot dan sesak napas. Setiap tebacean semakin, napi ya, semakin sesak napasne. وابتعدت, akhirnya tiang takut baca Quran jarine. Melihat kondisi niki, فخفت, tiang takut, وابتعدت, wah, amun meni jaq, ndeq tiang bani. Akhirnya guru niki menjauh. فقال لي مريض آخر. Nah, araq kebetulan mungkin di lueq kancene leq kamar niki araq saq sakit, saq lain bebase jok tiang, "واصل القراءة, wahai guru, lanjutan bacaan Quran de." Basen saq sakit lain untuk bacaan saq sakit niki. فقلت والله لن أقرأ عليه. Demi Allah, ndeq tiang bani. Ndeq tiang bani bacaan yen. قال اذهب إلى فلان. Amun ngeno, araq eleq samping tono. Coba laiq yen, eleq samping sebelah kamar tu, ye laiq. وناده ليقرأ عليه. Weh, yen ye suruh bacaan Quran dengan niki. فجاء هذا الشاب الآخر. Datang araq pemuda. Pemuda mungkin napi aran, seorang guru saq lain, ye datang jok kamar saq niki. وبدأ يقرأ عليه, kemudian bacane malik Quran. Kondisine maraq niki, sugul ambune, sugul baisne, kemudian malik napi aran, sesak napas. Nun tebacan, sintekne napasne, sintekne maraq dengan saq ketinjot-ketinjot niki. وما زال يواصل القراءة عليه حتى شهق للمرة الثالثة. Nah, ثم طلبوا الطبيب. Kemudian selapuqne ribut, kuehan ke dokter, kuehan ke dokter. فجاء, datang dokter. ووضع السماعة على صدره. Toloqne kemudian cek. Napi aran leq koing niki? Samaah, anu, telinga niki. Ye toloqne leq dadene. ثم قال, kemudian dokter niki mengatakan, "لقد مات." Dengan niki sudah meninggal. Nah, niki basen guru niki bahwasanya niki salah sopoq napi aran Akibat te meninggalkan solat eleq dunia. Ite nyakit eleq dunia, ite nyakit eleq akhirat. Jadi solat niki ite bahagia, tame surge, tejauqan langan api nerake, dan insya Allah teluasan rizkite oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tecukup.